Oh Leo, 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 Smaiietta! a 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 mister sono grande Antonio sei un grande solo due ma fatica oh chissà ma fatica E ora dobbiamo capire qual è il nostro palazzo Ma come c'è la famiglia che ci si mangia? Eh, troppo no, io gli scattano, però io ci ho messo dato per livello a Mimaio Sì, eh Ma vengono sotto qua? Sì, credo Ma io ho scritto Marek Grande mister Ando il sogno E Tonino Ando il sogno Ando il sogno